Zita, enlève le foulard. Oui, enlève-le maintenant. Laissez-moi tranquille. Une femme nommée Zita n'enlevait jamais son foulard. Tout le monde se demandait pourquoi elle ne le retirait jamais. Zita, aujourd'hui, c'est ton mariage. Même le jour de son mariage, elle fit tout pour garder son foulard sur la tête, malgré les oppositions de sa belle famille. Son mari, poussé par les curiosités incessantes de ses proches, commença aussi à se demander pourquoi sa femme portait toujours ce foulard. Il tenta de le lui enlever à plusieurs reprises, sans succès. Un jour, il lui dit que si elle ne l'enlevait pas, il la chasserait de sa maison et épouserait une autre femme, car il la soupçonnait de cacher quelque chose de grave. Zita le supplia de laisser tomber pour le bien de leur mariage, mais il refusa de la croire. Zita se mit à couler des larmes. Finalement, elle accepta de lui montrer sa tête, à condition que ce soit en pleine nuit, dans un endroit isolé. Mais sa belle famille, n'en pouvant plus attendre, vinrent et la poussa en pleine journée dans la cour du village. Ils la menacèrent de la dénoncer auprès du roi, si elle n'enlevait pas immédiatement le foulard. Quand Zita retira lentement son foulard, tout le monde écarquilla les yeux. Sous leur regard stupéfait, elle vieillit aussitôt. Son mari s'évanouit et les femmes s'enfuyaient en courant. C'est à cause de votre grande curiosité que mon mariage est détruit. Ramenez-moi ma femme. Tu es devenu fou. Si elle revient dans ce village, nous allons la brûler. Je vais aller chercher ma femme et m'enfuir avec elle. Enlève le foulard. Oui, enlève-le maintenant. Laissez-moi tranquille. Il y a dans ce village une vieille femme qui se fait passer pour une jeune fille. Elle a trompé notre frère pour l'épouser. Nous voulons qu'elle soit brûlée. Notre frère a fui pour aller la ramener dans le village. Qu'on la ramène devant moi pour qu'elle réponde de ses actes. Zita, ma chérie, où es-tu? Zita, viens, c'est moi. Me voici. Remets le foulard. Ils vont me brûler si je retourne là-bas. Non, ne t'en fais pas. Je vais convaincre mes tantes de te laisser tranquille. Et vous deux, ordre du roi. Quoi? Lâchez-moi! Non, s'il vous plaît. Pourquoi? Laissez-nous! Au secours. Donc c'est toi qui trompes tout le village? Explique-toi! Je suis née comme ça, mon roi, je vous en prie, je n'ai rien fait de mal, je voulais juste avoir un mari. Garde! Prenez le foulard et brûlez-le! Je possède un remède capable de te guérir, car moi je suis un roi bienveillant. Que mes guérisseurs apportent la potion magique. Merci infiniment, mon roi. Nous qui voulions qu'on la brûle, regardez ce que le roi lui a fait. Je t'aime tant. Moi aussi, pour toujours.